A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax, mv douc caamx hnoi mbuo zoux deix haaix nyungc gong, lungh ndau hnangv haaix nor mbuo oix zuqc goux mangc deix mbuo ganh orqc. Jienv jienv oc, mienh muoz-doic, jangx jienv, mv dungx la'kuqv hopv wuom. Oix zuqc zanc-zanc aapv mbuo ganh hopv wuom weic zuqc wuom se benx yietc nyungc kuv ndie. Mbuo mienh nyei sin qiemx zuqc wuom orqc. Hnangv naaic, ziex dauh mienh la'kuqv mv hopv wuom, haih zoux bun mbuo cuotv ziex nyungc baengc. Mbuo oix zuqc hopv wuom oc. Jangx jienv, ih hnoi meih hopv wuom mi'aqv fai? Se gorngv gaengh hopv se gaanv hopv dangh. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo oix corng buoz-zaux, mbuo corng dangh. Liuz mbuo oix zuqc hopv wuom, hopv yietc zaanv wuom njiec mingh, zoux bun mbuo nyei nziaamv maiv nangc nongh, fai nziaamv-gaam lo haaix maaih ziex nyungc dongh waac zoux bun mbuo muoz longh, zoux bun mbuo haiz buoz-zaux ham, mbuo hopv wuom njiec mingh zoux bun ninh haih zaamv deix daaih orqc, liuz bun ninh gauh henv deix. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix gorngv taux fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv, se benx da'nyeic wuov kang. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh gorngv nzueic kamx-bui. Se gorngv mbuo heuc fu'jueiv, meih mv dungx mingh oc, aav dangh ndorpc mun, fu'jueiv yaac mv muangx, tiux jienv mingh. Aav dangh ninh mbuo za'gengh ndorpc mun, liuz ninh mbuo nyiemv jienv daaih lorz meih. Da'baav dauh mienh za'gengh nzueic kamx-bui a'hneiv haic, heuc meih mv dungx mingh yaac mingh, bun cing gorngv mbuo mv korv-lienh, weic zuqc mbuo gorngv liuz ninh mbuo mv muangx, mbuo gorngv nzueic kamx-bui oc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac, benx zoux doqc a'hneiv mienh, dongh wuov mienh mun fai mienh buangh sic weic zuqc mienh mv muangx mbuo gorngv nyei waac wuov nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo gapv jienv doic i dauh, ndongc naaic nyei hnamv, maiv dungx bungx ndortv mbuo laengz nyei waac. Maiv maaih, maiv maaih, maiv dungx nzauh mbuo nyei cai-doic, mbuo laengz nyei waac maiv haih bun ndortv. Meih gorngv nyei waac gengh zien, meih maiv gorngv nduov, lorh beiv gorngv zien yie gengh a'hneiv. Hnamv, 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 yie hnamv meih, yietc liuz yietc seix mbuo dongh diuh nyouv juangc yiem. Meih bun Saadaan bieqc daaih zorc cuotv mbuo nyei zien hnamv. Zoih oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv aqv cingx daaih bun mbuo nyei cai-doic gengh maaih njien-youh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeiz meih daaih yie duqv meih zoux doic, bun mbuo i dauh i dauh ganh hnangv zien hnamv doic, yie caux meih yietc liuz yiem. Meih bun Saadaan bieqc daaih zorc cuotv mbuo nyei zien hnamv. Fai oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei jaa-dengh mbuox, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Maaih aqc cingx daaih bun mbuo nyei zoih doic gengh maaih njien-youh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeiz meih daaih yie duqv maiv zoux doic, bun mbuo i dauh i dauh ganh hnamv, zien hnamv doic, yie caux meih yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih ba'hnoi mbuo gorngv nzunc mi'aqv gorngv fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo mienh haih maaih fu'jueiv, haih maaih gu'nguaaz, mbuo m'sieqv dorn haih maaih gu'nguaaz faaux sin. Faaux sin nyei ziangh hoc mbuo zungv sienx gorngv mbuo ganh haih maaih gu'nguaaz. Maaih liuz, haaix jangx mv maaih haaix nyungc sic nor, mv baac gu'nguaaz manc-manc hlo, manc-manc hlo jienv daaih. Taux ziangh hoc cuotv seix, taux ziangh hoc ndutv sin nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh haih yungz duqv dauh gu'nguaaz yiem mbuo ganh cuotv daaih. Naaiv se benx maaih maengc nyei, haih hlo nyei, haih caux mbuo zoux doic nyei, liuz haih nzipc jienv mbuo nyei gong mingh wuov douc. Naaiv se benx fu'jueiv. Fu'jueiv se benx yietc nyungc jaaix haic nyei ga'naaiv. Ziex dauh domh mienh zinh ndaangc kouv nyei, ga'naanh nyei, laangz zaangc mienh maaih deix zungv mangc maiv nangc jiex. Mv baac da'faanh ninh mbuo maaih fu'jueiv, nqa'haav hingv fu'jueiv hlo daaih, haih zoux cuotv banh zeic, haih maaih gong-mengh. Mienh buatc fu'jueiv cuotv banh zeic nor, mienh yaac maiv haih mangc piex domh mienh. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, mienh haih gamh nziex mbuo, mienh haih taaih mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih fu'jueiv, mbuo gox daaih, mienh mangc mbuo naaic daaih mv zic haaix nyungc mienh aqv. Mienh yaac mv gamh nziex mbuo, mienh yaac mv taaih mbuo, mienh yaac mv maaih haaix norm dorngx zuqc bun ninh mbuo haih haeqv duqv zuqc ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gox jienv mingh, hei jienv mingh, mbuo nyei banh zeic hnangv loz. Mv baac mbuo aengx maaih fu'jueiv benx siang wuov baan mienh. Mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih, ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo zaangv banh zeic. Hnangv naaic ziex nzunc ninh mbuo oix mangc piex mbuo mv baac ninh mbuo buatc gorngv mbuo maaih fu'jueiv longx nyei, ninh mbuo ziouc haih taaih mbuo, ninh mbuo yaac haih gamh nziex mbuo. Oix zoux doqc mbuo, ninh mbuo yaac mv kuv ziangh zoux. Fai ninh mbuo oix mangc piex mbuo, yaac mv haih kuv ziangh hnangv deix nor mangc piex mbuo. Mbuo samx mangc gaax mbuo nyei laangz, maaih haaix dauh dongh waac ih zanc nyei seix zeiv ninh mbuo duqv siouc nyei naaiv deix fuqv se laaix fu'jueiv. Maaih deix domh mienh lorz mv duqv nyanc, maaic gong nyanc, huaax wuov hnoi nyanc wuov hnoi. Mv baac fu'jueiv hlo daaih, fu'jueiv haih zoux gong, fu'jueiv haih lorz zinh lorz nyaanh, jaa-dingh jaa-ndiev gunv zoux gunv wuonv jienv mingh, haaix dauh yaac taaih fu'jueiv. Dongh naaic deix mengh ziouc haih daaih taux mbuo domh mienh. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv, fu'jueiv maaih mengh, domh mienh maaih hoc, zeiz nyei saah? Bun cing gorngv fu'jueiv se haih zoux cuotv ziex nyungc banh zeic dongh wuov mbuo maiv haih zoux. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei ganh nyungc, ih zanc fu'jueiv zoux nyei ganh nyungc. Fu'jueiv benx yietc nyungc dongh wuov mbuo aqc duqv lorz. Hnangv mbuo gorngv nor, mv zeiz oix maaih mbuo ziouc haih maaih, oix duqv mbuo ziouc haih duqv. Mbuo maaih fu'jueiv mbu'ziex dauh. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo haih nyauv nyei, forqv buoz-zaux nyei. Mbuo mienh naaic haih dorh duqv gu'nguaaz hlo, mbuo mv baac oix zuqc njiec buonv. Mbuo oix zuqc siev mbuo ganh nyei zinh nyaanh, siev mbuo nyei m'njormh jaax, siev mbuo nyei nyanc hopv, mbuo nyei lui-houx, mbuo oix nzengc nyei jauv, oix sung nyei jauv, mbuo yaac mv haih aqv, weic zuqc maaih gu'nguaaz, zeiz nyei saah? Nyanc jienv hnaangx, dengh dengh kuv, mv gaengh beuv mv baac da'faanh gu'nguaaz paetc deix dangh meih daaih zuqc tiux. Zoux maac wuov dauh oix zuqc tiux ndaangc aqv. Meih tiux ganh gu'nguaaz fioux nzengc mingh, daaux nqaang daaih nyanc, meih yaac nyanc mv kuv aqv. Fai maaih dauh hopv jienv gu'nguaaz, maaih dauh nyanc yaac zuqc huaang-huaang zaang-zaang nyei nyanc. Nyanc liuz oix zuqc aengx mingh tiuv hopv gu'nguaaz, aengx bun wuov dauh aengx daaih nyanc. Dorh gu'nguaaz nyei ziangh hoc haiz mv sung mv sangv, haiz mv duqv nzieqc nzingx dangh, bueix yaac bueix mv gaux, nyanc yaac nyanc mv beuv. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo za'gengh ga'sortv dangh mbuo nyei. Mv baac mienh muoz-doic jangx jienv oc, mbuo mienh gorngv, fu'jueiv haih hlo, domh mienh haih gox. Mbuo domh mienh haih gox, liuz fu'jueiv haih hlo. Bun cing gorngv mbuo mv haih yietc liuz henv. Maaih norm hnoi mbuo mau njiec daaih, mbuo hei njiec daaih liuz nor, fu'jueiv ninh henv jienv mingh, liuz ninh cuotv jienv banh zeic mingh. Taux naaiv norm ziangh hoc mbuo oix zuqc aengx benx nzunc fu'jueiv mi'aqv. Mbuo zuqc aengx daaux nqaang daaih bangc ninh mbuo, kaux ninh mbuo. Dongh ih zanc meih jiez gorn zoux nyei yietc zungv dongh meih funx daaih kouv nyei, nqa'haav hingv fu'jueiv yaac zuqc goux meih. Se gorngv meih mbuo dongh mv maaih nyei, mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc dorh, yaac za'gengh oix zuqc maaih mbuo nyei fu'jueiv buonc. Ih jaax mienh gorngv mv maaih fu'jueiv yaac duqv nyei, weic zuqc lungh ndiev goiv yienc mi'aqv. Da'faanh maaih nyaanh gaux aqv. Zeiz nyei lorqc. Da'faanh meih mv maaih fu'jueiv, meih zuqc maaih nyaanh camv nyei, gauh camv ganh dauh. Weic zuqc meih gox daaih nyei ziangh hoc meih oix zuqc mingh la'nyauv ga'nyiec nyei mienh, laangz zaangc nyei mienh, mingh nyauv gorx-doic nyei fu'jueiv, nyaam-doic nyei gu'nguaaz, fai mingh nyauv mbuo nyei muoz-doic nyei fu'jueiv. Muoz-doic nyei fu'jueiv ninh daaih maaih ninh domh mienh oix zuqc goux mangc. Aav dangh ninh dorng jaa daaih, ninh yaac zuqc maaih ninh nyei gu'nguaaz, maaih ninh fu'jueiv, maaih ninh jaa-dingh jaa-ndiev oix zuqc goux mangc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc aengx mingh nyauv ninh mbuo. Mbuo mv maaih yietc nyungc daapc ziec ninh mbuo, mbuo hnangv deix nor haih baeqc baeqc nyauv ninh mbuo, zeiz nyei saah? Hnangv naaic dauh baav mienh, ninh mbuo mv maaih jaa mv maaih fu'jueiv, ninh mbuo ganh oix zuqc jienv jienv siou, zoux biauv fai siou nyaanh fai weic haaix dauh biopv ninh, ninh zorqv m'deix ga'naaiv bun wuov dauh. Mv baac mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo za'gengh buatc fu'jueiv jaaix nyei fai? Za'gengh fiqv ninh mbuo nyei fai? Fai dongz sin qiex jiez daaih gu'doqc gu'doqc nyei hemx. Mbuo hemx nyei waac mbuo mv haih siou mv nzuonx oc, mienh muoz-doic aac. Meih qiex jiez nyei ziangh hoc, meih oix gorngv nyei ziangh hoc, mv dungx gorngv gauh yaauc. Weic zuqc mbuo gorngv cuotv mingh dongh naaiv deix waac za'gengh haih mingh doqc zuqc, haih mingh laengc zuqc mbuo nyei fu'jueiv. Nqa'haav hingv fu'jueiv buangh daaih, mbuo za'gengh hnamv nzuonx yaac zorqv mv nzuonx daaih. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei oc, gorngv taux gorngv waac naaic se oix zuqc hnamv ndaangc, corngh ndaangc, manc-manc gorngv. Waac se gorngv cuotv mingh siou maiv nzuonx daaih. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Bun sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh singx dorn tov benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux fu'jueiv se benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei fuqv. Meih zoux bun meih fu'jueiv haiz ninh ganh jaaix nyei fai? Yie jangx taux nyei gux naaic faix nyei ziangh hoc, ninh heuc yie, ninh kungx heuc a'ngaaz, ninh mv heuc jiex mbuox oc. Se gorngv nyei maa naaiv ziouc heuc Muangx. Qiex jiez naaiv ninh mbuo heuc buangv nzengc, heuc Muangx Zou nor, mbuo haiz hnyouv mun nyei, haaix jangx ninh mbuo hnamv mbuo nor. Mv baac gengh zien ninh mbuo hnamv mbuo nyei. Yie ganh hiuv duqv gorngv nyei gux hnamv haic yie. Nyei maa yaac hnamv yie. Yie jangx duqv faix nyei ziangh hoc nyei maa hlorpv yie zueiz jienv ninh nyei ga'sie, ninh bueix jienv liuz nanv jienv nyei buoz dorh yie baaux nzung lo haaix, uv buoz-zaux lo haaix, aav dangh mingh haaix ndau zoux haaix nyungc yaac baac, ninh mv mangc gorngv mbuo benx fu'jueiv nzing fu'jueiv naatv. Ninh gorngv waac naaic ninh taaih mbuo, ninh yaac hnamv mbuo, ninh yaac simv jienv haaix nyungc dongh waac gorngv daaih haih zoux bun mbuo mun ninh yaac mv gorngv. Nyei gux naaic daaih a'ngaaz a'ngaaz hnangv. Yie zungv hlo deix aqv, mv baac lungh ndorm zanc ninh oix mbuo jiez sin nor, ninh mingh heuc mbuo mingh nqamv nqamv zaux, heuc mbuo jiez sin daaih butv douc aqv, lungh njang aqv, jai nqaaix aqv. Mv baac da'faanh mbuo mv jiez sin, mbuo daaih mbienv liuz sin, liuz mv baac mv dongz, aengx bueix jienv mingh daaih aengx njormh mi'aqv. Fu'jueiv naaic za'gengh njormh kuv dingc, hnangv haaix nor njormh haiz njormh mv gaux orqc. Aav dangh nor ninh ganh jiez sin daaih haiz ninh porqv porqv deix dangh pai biaaix gapv douz, aav dangh haiz ninh buov zieqc douz daaih haiz douz-sioux, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh buov jienv douz. Dangh ninh daaih heuc jiez sin daaih zouv hnaangx duqv loh, buov zieqc douz mi'aqv. Yie daaih mv jiex, aengx mbienv liuz sin aengx njormh mi'aqv. Dangh ninh ganh zouv zuoqc hnaangx, ziqv jienv, zouv jienv lai, aengx daaih heuc aqv. Jiez sin loh, lai hnaangx zouv zuoqc loh, jiez sin daaih lorz nyanc aqv. Mbuo yaac daaih mv haih jiez sin daaih aengx njormh mi'aqv. Liuz dangh ninh ziouc zorqv lai hnaangx mbenc ziangx nzengc nzunc, ninh heuc mbuo jiez sin nyanc hnaangx aqv. Mbuo yaac mv oix nyanc hnaangx, weic zuqc lungh ndorm nziouv nyanc hnaangx mv njiec, nzuqc baengx kaav sopv nyei zeiz nyei saah. Fu'jueiv naaic oix buoz njormh hnangv, oix nyanc hnaangx. Fai maaih ziangh hoc jiex hnyangx fai zoux haaix nyungc njinh wuic mborqv dungx nyei ziangh hoc, ninh mingh gaatv la'saengx mbungv nyei orv daaih zoux daaih ndaang nyei kuv nyei nyormh jienv nzauv ziqv daaih, ninh ganh mingh zoux paaix njapv daaih ziqv daaih heuc mbuo nyanc. Yie yaac maiv nyanc weic zuqc hnyouv ngunc. Zinh ndaangc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, za'gengh haiz siouc mv duqv hmei nyei qiex, siouc mv duqv laih torng, siouc mv duqv haaix nyungc ga'naaiv dongh wuov haiz nongh diqv dien, za'gengh haiz pa'nganx nyei, za'gengh haiz siouc mv duqv nyei aax, ndongc wuov nyei nyanc mv njiec, weic zuqc maiv hopv wuom. Yie faix ziangh hoc wuom yaac mv hopv, laih torng yaac mv nyanc, orv yaac mv nyanc. M'daaih hnangv naaic faix ziangh hoc butv gau baengc, nyei maa zungv gaav laaic zoux dorh mv hlo. Domh mienh ndongc haaix kouv, nyaanh maaih mv maaih yaac baac, gaav yaac zuqc gaav. Nyiex jienv mbuo ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei ndaauv, ndaengh ndaengh nyei yiem wuov laangz, nyiex jienv mingh taux ndiev mungv, ndaamv-jauv buangh zuqc Janx gorngv waac saax yaiv ninh, mv baac ninh daaih zuqc nyiex jienv mingh, nyiex jienv mingh, nyiemv jienv mingh, gaav jienv zaeqv. Mbuo zoux bun fu'jueiv zieqv duqv gorngv meih mbuo hnamv ninh nyei fai? Yie gorngv taux naaiv se yie hiuv duqv gorngv nyei domh mienh za'gengh hnamv haic yie. Hnamv daaih mv gunv yie aengx maaih nziex aengx maaih nauz nyei, mv baac yie haiz yie ganh naaic haaix jangx benx dongh wuov domh mienh hnamv jiex wuov dauh wuov. Ong-gux yaac za'gengh hnamv, nyei maa yaac za'gengh hnamv. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo yaac mv guaih doqc hemx, mv guaih doqc la'guaih zioux meih. Se gorngv meih zoux domh mienh nyei mienh, meih zoux ong-gux nyei mienh, meih gorngv nyei joux-joux waac meih oix zuqc faix fim. Fu'jueiv benx Tin-Hungh nyei fuqv naaic meih zorqv zoux ndau waac Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic benx fuqv, longx haic nyei fuqv bun meih, mv baac meih dorh daaih laanh laanh zanc zanc nyei longc fai? Fai la'guaih goux deix mv goux deix, qiex jiez nyei ziangh hoc guaih doqc hemx ninh mbuo, guaih doqc zioux ninh mbuo. Fu'jueiv zoux haaix nyungc haaix jangx maiv dorh leiz, haaix jangx maiv taaih meih, meih ziouc haih heuc lungh heuc ndau nyei zaaux ninh mbuo fai? Meih oix zuqc zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv meih ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Mv baac dongh meih hnamv nyei ziangh hoc, se gorngv faix nyei ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc maiv horpc, meih horpc zuqc njaaux, horpc zuqc mborqv, horpc zuqc wuotv, meih oix zuqc za'gengh wuotv. Haih hnamv nyei fu'jueiv nor, meih mv zuqc mborqv ndongc haaix lorqc, meih yaac mv zuqc hemx mbu'ziex. Gorngv haaix nyungc yaac baac, meih gorngv joux i joux, suonc nyei manc-manc gorngv mbuox ninh, ninh ziouc hiuv mi'aqv. Ninh ganh dingh aqv. Ninh ganh mv oix zoux bun mbuo hnyouv nzauh hnyouv mun. Hnangv yie gorngv taux nyei gux naaic, ninh hnamv gorx yie da'faanh yie cuotv wuov laangz mingh, mienh mborqv yie nyiemv jienv nzuonx daaih, yie mv mbuox ninh, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv se gorngv mbuox ninh nor, ninh haih qiex jiez, ninh haih hnyouv mun liuz, ninh haih mingh lorz mborqv yie wuov dauh mienh. Yie mv oix bun ninh mbuo maaih haaix nyungc waac, yie mv korngv, yie mv ko lo, yie mv gorngv liuz, nzuonx daaih faaux coux zorqv suangx njunc jienv, gomv jienv, bingx jienv nyiemv nyiemv taux haiz hnyouv kuh yiem hnyouv fong, manc-manc jiez sin, mv oix bun ninh hiuv duqv gorngv maaih mienh zoux doqc bun mbuo. Mbuo yaac mv oix bun maaih haaix nyungc waac. Haaix nyungc mbuo zoux duqv nyei mv baac mbuo maiv zoux, weic zuqc mbuo mv oix bun maaih haaix nyungc sic. Maaih joux waac mbuo mienh haaix zanc gorngv, hnamv nyei lorqc mv baac mv dungx bun ninh buatc hnyouv. Mv joux waac naaiv mbuo mienh zanc-zanc gorngv zeiz saah, hnamv nyei mv baac mv dungx zoux hnamv, mv dungx bun fu'jueiv buatc meih nyei hnyouv. Se gorngv buatc liuz nor, ninh mv gamh nziex, ninh duqv daamv daaih, mv nzunc ninh daamv hlo, ninh zoux mv ziangh horngh daaih nor, mv nzunc meih gauh yietc fatv aqv. Mienh muoz-doic aac, ih zanc oix bun mbuo goiv. Meih mbuo zuqc goiv daaih bun fu'jueiv buatc ninh gorngv ninh za'gengh jaaix nyei, ninh za'gengh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei fuqv, benx dongh waac mbuo zungv maiv maaih dorngx beiv nyei mienh. Liuz oix zuqc a'hneiv nyei liuz bun fu'jueiv buatc meih mbuo nyei hnyouv gorngv meih mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo, ndongc haaix fiqv ninh mbuo. Meih mbuo zoux nyei yietc zungv se weic ninh mbuo. Mbuo zuqc bun ninh mbuo buatc i nyungc hnyouv. Da'yietv hnamv ninh mbuo. Da'nyeic se njaaux, za'gengh nyiemc zien nyei njaaux, mv zeiz la'guaih zoux dorngc sic yaac baac bingx jienv beu jienv se maiv zeiz. Zoux waaic zoux dorngc mbuo za'gengh oix zuqc wuotv, oix zuqc njaaux. Mv dungx la'guaih bun fu'jueiv la'guaih zoux mv benx nyei sic. Fu'jueiv oix zuqc mingh caux laangz zaangc mienh yiem. Fu'jueiv hlo daaih oix zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei jaa, oix zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei pong youv doic. Mbuo zuqc njaaux taux ninh mbuo benx kuv mienh, njaaux taux ninh mbuo ganh haih hnamv duqv tong, nyungc-nyungc haih hnamv duqv gaux longc. Mv zuqc fu'jueiv cuotv wuov naaiv mingh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo yaac mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc, fu'jueiv se benx haaix jangx njiec nzungh yiem mbuo nyei biauv. Mbuo kuv jang zuangx ga'naaiv nyim njiec ndau nyei ziangh hoc, ninh nyei nzungh njiec taux haaix, mbuo yiem hmuangv doic, mbuo yiem biauv, yiem mbuo nyei biauv zong naaic, benx yietc norm ndau, benx yietc norm dorngx dongh waac fu'jueiv cuotv seix yiem naaic. Ninh nyei maengc ninh guqc nyaah naaic, ninh njiec nzungh naaic, liuz ninh nyei nzungh ndongc haaix nyei wuonv, ndongc haaix nyei henv, se yiem mbuo domh mienh tengx jienv zorc, tengx jienv njaaux, tengx jienv fuqv wuom, tengx jienv an buonx, tengx jienv mangc, tengx jienv zorqv gaeng. Haaix norm dorngx mv benx nyei mbuo zorqv guangc mingh. Mbuo zuqc zanc-zanc jienv jienv tengx jienv zoux, tengx jienv zorc. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac Ging-Sou njaaux. Ging-Sou ginv Apc^laa^am Ong cuotv daaih se weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham daaih weic oix bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv fun fu'jueiv faqv hiuv duqv Tin-Hungh. Njaaux nyei ziangh hoc mv zeiz gorngv oix zuqc za'gengh zorqv daaih hnangv mbuo zoux fin-saeng nyei mienh nor, nanv jienv sou bun fu'jueiv zueiz jienv liuz njaaux da'yietv da'nyeic, maiv zeiz. Mbuo caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc, haaix nyungc ninh mbuo maiv haih zoux nyei, mbuo zoux ziangh hoc mbuo mbuox jienv ninh mbuo mingh, mv nyungc hnangv nor hnangv nor zoux oc. Mv nyungc hnangv nor hnangv nor zoux nor ninh haih waaic, mv nyungc hnangv nor zoux nor ninh ziouc cuotv daaih hnangv nor, bun ninh mbuo ganh seix zoux. Mbuo zoux bun ninh mbuo mangc, heuc ninh mbuo caux mbuo juangc jienv zoux, liuz bun ninh mbuo ganh seix zoux mangc gaax. Zoux dorngc caqv-bouc mba'piatv nyei ziangh hoc maiv dungx mingh guaix, mv dungx mingh gorngv doqc ninh mbuo. Zoux bun ninh mbuo hnyouv haaix zanc yaac haih zoux dorngc yaac zeiz domh mienh bieqc hnyouv nyei, domh mienh guangc nyei zuiz, guangc nyei dorngc nyei. Hnangv naaic, ninh dorngc haaix nyungc yaac baac ninh ziouc oix mbuox meih. Mv baac se gorngv meih haiz joux hnangv njutc daaix njutc nyei, biaiv daaix biaiv nyei, meih hnamv daaih fu'jueiv oix mbuox haaix nyungc meih nyei fai? Maaih haaix nyungc ninh mv mbuox meih lorqc. Ninh cuotv wuov laangz mingh mbuox mienh, mingh mbuox ninh doic, mbuox haaix dauh yaac duqv nyei, dongh wuov mv hemx ninh nyei mienh. Liuz ninh ganh manc-manc aengx jiex nzunc gorn. Mienh muoz-doic, naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Mienh hengh jeiv lunx nyei ziangh hoc yungz nyei naamh nyouz se hnangv forng-cang yiem mborqv jaax baeng nyei buoz. Maaih forng buangv forng-ndongh nyei mienh orn-lorqc haic, yiem zingh gaengh caux win-wangv dunx sic nyei ziangh hoc yaac maiv zuqc nyaiv. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo haih maaih fu'jueiv nyei mienh longx-longx njaaux, njaaux taux benx longc daaih weic nqa'haav hingv ninh mbuo haih cuotv mingh tengx duqv zuqc laangz zaangc nyei mienh. Hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo maaih noic, maaih Ziouv nyei hnamv, yaac maaih Ziouv nyei hatc maaz goux meih mbuo nyei fu'jueiv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Njoux Ziouv Yesu jiex baamh gen, daaih deix mbuo baamh gen lungh ndiev nyei mienh. Ninh siex jienv tin-dorngh njang-laangc yie daaih taux mbuo, yiem naaiv norm baamh gen siou kouv weic mbuo. Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, zoux Njoux Ziouv njiec daaih yiem yie nyei hnyouv, zorc yiemc yie nyei hnyouv hnoi-hnoi dongh zoux nyei zuiz, maaih nduqc dauh Giduc haih leih nduqc zuiz. Se ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siev jienv nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv laaix nqoi yiem nyei hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yaac ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ziouv Yesu siev jienv nyei mengh yiem ziepc nzaangc jaax, yaac zuqc mienh hoic ninh gengh kouv gau. Laaix baamh zuiz nyei mienh cingx zuqc ndaamv-ziepc nzaangc jaax nyei nziaamv nzaaux nzengc yiem hnyouv nyei zuiz. Se gorngv mbuo caux ninh juangc daaih, mbuo nyei zuiz duqv laaix nqoi yiem nyei hnyouv. Mbuo ziouc duqv ziangh maengc juangc yiem caux Ziouv Giduc, yaac ziouc duqv caux ninh ziangh yiem yietc liuz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.